Barokan tanyo ngan go patamu prang tanyo pejuang hudep ngan mate tetapi jino sabe ke drodro adun ngan ado tarik ke rate wate tau ke bitat kanjai kafe du di santai tanyo mepake hanale megase kahabeh lekang sesama Islam sayang karele baksin pade putu bit parang baksin kacang tatem sud bede barokan sama tamat meriam pakan hairakan jino kacebre hanameng arti tanyo pejuang rugotang muprang masa dalam le menyaong jino Aceh ka aman melelerakan pegad perute hana soleh kalen yatim janda prang ban bandum pejuang merebut tata ladom panglima hude pekas senang ngan moto kijang dalam istana sayang perang jurit yang barokan mu perang jino hai rakan udep sengsara hai kepak panglima pesan lon layang bek lalo hai cut bang dengan rupiah sumpah yo dile kalu hamu tule nyana mirah putih harum bagata pakan uronyo sumpah ne langge rata jod binte ne lat garuda hayangmu liang bapa pimpinan bek tengud di sinan dalam istana butir MOU jino ne pejuang bek gadoh dengan ham kafe pedoda hokadum rakyat inongan agam jarotang regam usabah haba doata lake baksi dro Tuhan betroban harapan Aceh merdeka.